Peutueng ie seumayang manyét sunat, kon wajéb. Tapi niet wajéb, nyan nyang ka paloe. Cucu ibadah. Buet sunat, niet wajéb. Ka peutueng ie seumayang manyét sunat. Kiban niet, lôn peuduek manyét nyoe, nyang ban niet baca tasah muka, lôn peuduek manyét nyoe. Ka phom? Bila hana, hana peue. Meunyoe hana taniet tapeuduek manyét, tapeutueng seumayang, desya teuh. Walaupun tueng nyang sunat. Nyan rhah muka lagèe biasa. Babeh ata batah muka. Rhah jaroe singkèe. Boh ie bak ulèe. Boh ie punyueng bak aki. Ka lheueh peutueng seumayang. Ka pham? Nah. Jadi, teuntang uduk bunoe, teumpat jih pajan masa, na nyang ureueng geupeu- Ah, na ureueng bangai, na hana bangai. Ureueng hana bangai carông awai peutueng seumayang teumanoe. Ureueng bangai jih teumanoe peutueng seumayang. Nyang ureueng kedua, alah kon wajéb, adak wajéb ka paloe. Hah? Bunoe lheueh peusuci punggong bunoe, ka lheueh sugoe-sugoe tinggai neubuat. Peutueng seumayang. Tapi lé ureueng ka meunan. Ah, lheueh bunoe peutueng seumayang, masya Allah, itu salah. Cuma lah salah, hana dia, hana desya, hana buah. Ya Allah.